Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инаҷыданы ихацыркуп ателепроект ҿыц. Уи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазтәи арадиодаҟьа агәыӷра ашҟа иаашьҭыз асалам шәҟәқәеи арадиоҭыжьымҭақәеи раԥхьара иазкуп. Аибашьраан мрагылареи мраҭашәареи ҳәа еиҩшахаз аԥсуа жәлар ахәҭакахьала, жәабжьла реимадараҟны Аԥсуа радио иалнаршаз ахәашьара уадаҩуп. Асалам шәҟәқәа еиқәлырхеит уи аамҭазы адырраҭара мҩаԥызгоз Людмила Цубехиа. Ҳарзыӡырҩып 30 шықәса раԥхьа иҩыз ацәаҳәақәа. Уа мшыбзиақәа, Людмила Шьалуа-иԥҳа. Салам шәысҭоит шәҵаҩы Маиа. Людмила Шьалуа-иԥҳа, зегь раԥхьаӡа иргыланы сазҵаауеит хаҭала шәара шәгәабзиара, шәышԥаҟақәоу зегьы, ишәыԥсҭазаашьоузеи? Арахь ҳара шәҳазҵаауазар, ҳара ҳаԥсҭазаашьа хаҭала ҳҭаацәара акәым, иааидкыланы арахьтәи ауааԥсыра рыԥсҭазаашьа, рҭагылазаашьа иааидкыланы уахәаԥшуазар, даараӡа иуадаҩуп, еиуеиԥшым амзызқәа ирхырҟьаны. Сара уажәы Ԥақәашь сыҟоуп, исылшо ала срыцхраауеит ҳқыҭан еибашьуа аҷкәынцәа. Иҟауҵаша маҷхәума ҳазҭагылоу аамҭазы? Людмила Шьалуа-иԥҳа, ҳакласс аҿы итәаз аӡӷабцәа асалам сызрышәҭ, аҷкәынцәагьы ӡәыр дыжәбозар. Людмила Шьалуа-иԥҳа, иҟалап сара шәгәы кылысҵәаҵәҟьазаргьы, шәара шәахь инасышьҭуа сысалам шәҟәқәа рыла. Аха баагәарак еиԥш сшәықәгәыӷуеит, агәаанагарагьы сымоуп, сызшәыҳәо азҵааразгьы ԥсыхәак ахьынӡаамоу ала ацхыраара сышәҭап ҳәа. Уажәы сызлацәажәо азҵааразы ҩынтә-хынтә шәсыргәамҵхьеит, аха сеиҭашәыҳәоит. Аҟәа иалҵыз амза 17 март аахыс Рсиа шәысзахәаԥшырц, абарҭ ауаа рхабар шәзеилкаауазар: Леԥсаиа Шьоҭа, Леԥсаиа Пачулиа Бырфынка, Леԥсаиа Русҭам. Ҳара излеилаҳкааз ала, имаҷҩым Аҟәа иалҵхьоу, ирацәаҩуп уажәгьы алҵра иаҿқәоугьы. Издыруада, абарҭ ауаагьы џьара иалашәазар? Сшәыҳәоит, Людмила Шьалуа-иԥҳа, иалҵит ҳәа рхабарк шәзеилкаауазар, адырра ҳашәҭарц, еилырганы хаҭала иалҵыз рыхьӡ-рыжәла иахьыҟоу аҭыԥ. Урҭ рхабар шәзеилымкаар, иалҵыз рганахьала адырра ҟашәҵа, рыхьӡ-рыжәла мҳәакәа, сзышьҭаз сҭынхацәа рыӡбахә ала акагь шышәзеилымкааз. Иалымҵыцкәа рыхьӡ-рыжәла ҳҳәар, шәрадиодырраҭара ала уи иазыӡырҩуа иара уа Аҟәагьы ирацәоуп, издыруада ирԥырхагахар. Зны шәрадиодырраҭара агәыӷрала ирҳәеит Шьоҭа иҭаацәа иманы далҵит ҳәа. Ижәла ахьҳәамыз иахҟьаны еилкаам дарбан Шьоҭоу иалҵыз, издыруада ҳара ҳзышьҭоу иакәзар? Людмила Шьалуа-иԥҳа, шәсыргәамҵуеит, издыргәышьоит, аха уаҳа ԥсыхәа сымам. Рыҷкәын иалҵыз иҭаацәа Аҟәа иалахаз игәхьаауп, хаҭала иаргьы дшәыҳәоит, ԥсыхәак амазар, ишәзеилкаарц, шәицхраарц иҭаацәа рхабар аилкааразы. Шәрадиодырраҭара Аԥсуа радио ҳазыԥшуп есыҽны, 12 сааҭи 30 минуҭи рзы иҭыҵуа аефир аан иаҳзеиҭашәҳәа ажәабжь. Абарҭ ауаа рыӡбахә еилышәкааргьы ишәзеилымкааргьы уа ишыҟам ала. Ишысҳәаз еиԥш, 12 сааҭи 30 минуҭи рзы ада ара ҳара ҳҿы Аԥсуа радио ҳзазыӡырҩуам. Людмила Шьалуа-иԥҳа, нас убра Гәдоуҭа иахьҭареиуа Аҟәа иалаханы иҟоу аԥсацәа алҵра зҭаху рыхьӡ-рыжәла ахьанырҵо ҳшәыҳәоит абарҭ ауаагьы рыӡбахә ҳзанышәҵарц. Урҭ радресгьы шәзанысҵоит. Красный Крест ахьӡалагьы ирышьҭуеит ҳәа ҳаҳаит. Џьара ԥсыхәак амазар, аҳәара ҟасҵоит, шәҳацхраарц. Урҭ алымҵыцзар, агәаанагара ыҟоуп, ианысҵо адрес аҿы рыҩны иҟоуп. Рыҷкәын Абесалом пленс даныргоз уажәы ара Ԥақәашь иҟоу иҭаацәа иара дандәылыргоз зегь рыҩны иҟан, адәылҵра азин рымамызт, акәымзар, абар урҭ радресгьы. Ақалақь Аҟәа, араион ҿыц, аулица Аргәын, аҩны аномер 25, ауадақәа аномер 18. Леԥсаиа Шьоҭа, Леԥсаиа Пашьулиа Бырфынка, Леԥсаиа Русҭам. Людмила Шьалуа-иԥҳа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит аџьабаа исыдыжәбало азыҳәан. Абас ҳашԥаԥсри, аиааира ҳнапаҿы иҟалап. Аԥхьаҟа ҳаибабап, абзиарақәа рзыҳәан, уажәазы абзиараз. Иахьа ашьыжь ҳредакциахь дымҩахыҵит ауаҩ бырг Ԥлиа Константин Харитон-иԥа. Уи иахьа аибашьра аамҭазы зыуацәа, зҭынхацәа еицәҟьалаз ргәы иалоу ауп иаргьы игәы иалоу. Константин Ԥлиа аибашьра иалагазар аахыс иахьа аблокада иҭаку ақалақь Тҟәарчал аҟны инханы иҟоу иашьеиҳаб Ԥлиа Захар Харитон-иԥа ихабар, илахьынҵа издыруам. Убри инаваргыланы иашьеиҳаб игәабзиарагьы уашәшәыроуп. Аҳәара ҟаиҵоит Тҟәарчалаа ҳабжьы заҳауа Ԥлиа Захар Харитон-иԥа ихабар ҳзеилышәкаарц. Салам шәҟәыла акәзаргьы, Аԥсуа радио аредакциа ахьӡала иаҳзаашәыцҳарц. Лиуда, ихаау, иԥхоу, иразу асалам быдгыл, аибашьра ацәаҳәа иаԥну Валиа Адлеиԥҳа сҟынтә. Лиуда, даараӡа ибзиан ара бҳамазар, аха сара санаауаз сзықәшәақәаз рыла, сара сыла бара бҟалар сҭахӡам, сбыцәшәоит. Абџьар скызар сшәом ҳәа згәы иаанагоз абжа амыҩрит. Абар ашықәс рацәа иара атәы шыҟанаҵаз. Насгьы уахыки-ҽнаки аеропорт аҿы итәаз сыгәҭакқәа зегьы аԥсахит. Сахьааиз сызлаԥшыз ақыҭақәа рҭагылазаашьа аснариадқәа иахҟьаны агәкаҳара ӷәӷәа снаҭеит. Лиуда, имыцхәызар, Диана лахь ажәақәак сыздәықәҵа. Сҭаца, сара исымоуп бхәыҷқәа ахҩыкгьы, бырцәымшәан, быгәхьааргом сҳәар, ихабҵарым. Ирыцлеит, ирызҳаит, ааӡара бзиа ирымоу рныԥшуп. Иаԥхьоит, иҩуеит, иԥоит, иӡахуеит. Аида, Асҭанда, Оксана ибзынарыцҳауеит, бымгәырҩан ҳара ҳзы, хьаас иҳамоу бара боуп, алҵшьа амазар балҵ. Џьулиета ахәыҷы дахьыҟоу шәарҭаӡам, дыхьчоуп ҳәа ҳазлаҳә. Мушьни, Аниа, Вуниа, бара, зегьы ҳашәзыԥшуп шәалҵырц, ҳшәыҳәоит, ма ҳара ҳахь ала. Шәгәыдыскылоит зегьы Валиа Панџьа-иԥҳа Мықәынтә. Ԥақәашь иалиааз аамҭала Гәдоуҭа иҟоу Алала Гәлааԥҳа лҭаацәа рышҟа адырра ҟалҵоит, зхабар лзымдыруа, изыргәаҟуа Ира илцәымшәарц. Уи шәаҳәшьаԥҳа Ламара лҟны дшыҟоу еилылкааит. Ԥсыхәак лзыҟаҵозар, Гәдоуҭаҟа даалгаразы аусқәа дырҿуп. Ԥақәашь ақыҭа изаҳауа ҳшәыҳәоит адырра рышәҭарацы. Убри анаҩсан, лхәыҷқәа, лашьцәа, лаҳәшьа, лан, лаб, хаҭала лашьа Иполит иҭаацәа, агәыӷра ду зцу асалам рзыналҭиуеит. Ахыхьчара шәыцыз, агәкамыжьра шәымаз, Анцәа дышәхылаԥшааит, шәбара иаргәаҟуа Алла Лагәлааԥҳа. Тҟәарчалынтәи асалам шәҟәы. Тҟәарчал инхо Шьынқәба Шәарах иҭаацәара ирзынаҳацҳауеит рыӡӷабцәа Маиеи Иннеи аабыкьа апрель 17 рзы Аҟәа иалҵыз аԥҳәыс ишылҳәаз, лхаҭа ишылбоз, шәырцәымшәан, иахьшәарҭам иҟоуп. Ҳаԥхьаҟа алҵразы усқәак ҟалозар ашәҟәы ианаҳҵеит, шәгәы кашәмыжьын, еибганы шәеибабара шыҟало агәра аагоит. Ари шәазҳәо схаҭа Аҟәантәи иааз аԥҳәыс слацәажәон. Очамчырантәи асалам шәҟәы. Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭа Грышьа Гәагәуа иҭаацәара зегьы хьаас ирымоуп ианхәыԥҳа Даша Џьынџьиаԥҳа аабыкьа Аҟәантәи иалҵыз. Иара убас Ҷлоу Џьынџьиаа Света, Омар, Витиа шәхабар шәшыҟоу аилкаара даргәаҟуеит. Ишәыхӡыӡаауа Даша, ишәылшозар, салам шәҟәык аашәышьҭ Аԥсуа радио ахьӡала.